Jotana lam sogo haina hai ani homestyle cooking blog channel ang tini sinamai tongo narikelan laddu narikelan laddu specially hojagre ni bagai ganarok nai tongdi ani narikelan laddu bahai ke isna ganarok pulen simpai chara chare wena nai tongdi pulen ang narikelan ko ka ko mani yego abang tak karai box ni karai box mani yego ang tabo oje narikelan ko rok sang no rire nai yok na bagai narikelan kuruk jago tabok chini denai ek bati chini dioi ang tabuk o chini bai narikelan sapik nai kaham khaye chini gole deoi chini bai narikelan sapno mani pore kaham ke saping mani ulo ang tabuk buksari sinai horo boksa mani yakala ang mono tabuk bahai ke turuk khaye kola nangnai jabe sira piati ke khamyati ke hor bo kom khaye lem khaye mari nai to bahai ke kolmang ma tongnai kaham kai no makol nai o je narikelan tolawo khami ki hor bo kom khaye mari nai hor kabang khaye khami thangai je narikelan ni okala pakang gai thangai mo haike mangno olmang ma tongnai tamne hingke o je narikela ba chini je mix khaijak aboni butui isa rana nangnai karan anga nangnai isa ran mani porse buti ran mani ulo se tabok o jaga ori jangnai dud gura mane dud powder dikhai je o narikela ni color mane kufur ngai tongnai na thubi tongnai taste bo mane thok mani bo kaham no ngai norok bo janjana ko try khainai di o haike na narikelan ni laddu snam lai norok chai nai di norok bahai nang jaga ni o narikelan laddu snamana chamani ulo norok janjana ko try khai mane snamai chamani ulo ana comment khai sadi de norok nai Bab song o narikelan laddu snam thani asuk kono bo asuk mani rok nang thaya tam tam nang ganor bo nokoi makhan oro narikela tai narikela ni powder ganna dud powder chini asuk no nango
norok nogoi mankana hingke o haike naiko ongoi faike terek buti rane je chini re mane je narikerani buti tongmani je obo haike no kolmangma tongnai hamya ti khiye kangkai tolabo jerablia kangkai obo ongkhano hanai mangkha tolao jerab kangkai o je laddu je narikerani buti rok obo haike khu ge mo khaito kakha tabo mo tabok ang kari oi mankha yang kari mani yagulo obo haike plate o kaisa nakha ke plate o nawoi kutung no madulnai isi thanda hangkang kai injang thanai jerab yang thanai yawo haike no duloi narikera je gura tongoni o sakao fulei dinai je narikera powder tongoni narikel laddu haike khaijene ase kosto bo india Gebar sang oba haike narikelan se patu kulmani jaklo oba haike narikelan powder je gurano oba haike fulei dinai Naikino makana fulmani jaklo ang tesa khaijene norok no jotno khai fulnai norok nai tongdi Gebar sang norok no kai makana o je laddu jotno khai complete khai betha norok Ani video no bahai nang jaka norok saimano norok jaka hangkai like khaidite share khaidite subscribe khainata pogdite ganani bell icon no press khainata pogdi ani norok katal video no goi manaite beskanggo tai tini daga sung khajo tanana hambai